Por primera vez, Alex Fernández habla sobre el divorcio de sus padres. Recientemente, por primera vez, Alex Fernández recordó cómo fue lidiar con la ausencia de su padre tras la separación de estos, y es que ahora que es papá, entiende cada día mejor al suyo, siendo así entonces que en aquella época enfrentó el divorcio cuando tenía tan solo 10 años, sin embargo, no sufrió con esta decisión, y es que estaba acostumbrado al trabajo de su padre. Este siempre se la pasaba de gira, era como si técnicamente ya estuviera separado de su mamá, pues casi no lo veía, pero cuando ocurrió el divorcio, él ni siquiera lo notó tanto. De hecho, curiosamente la relación con su papá se fortaleció, pues lo veía más seguido, y aunque tal vez su padre no hizo las cosas como a él le hubiera encantado, la verdad es que nunca los descuidó, así que no le guarda rencor por eso, siempre fue un gran padre. No obstante, ahora que él carga con la misma responsabilidad de tener un hijo, ha decidido no cometer los mismos errores, así que por su lado intenta no pasar largos periodos de tiempo fuera de casa, siendo así entonces que todas estas experiencias le dejaron mucho, pues su padre con sus acciones le enseñó el comportamiento que él debería de tener con sus hijos, así como también ciertos valores que le fueron inculcados. No olvides suscribirte y regalarnos un like.